dayon ko asob-sob yana. Ayan, dito nga kantay sagot ko dito anak ni friend ko nga Gina Tumamaw Nasyon. Ayan. Hello friend. Ma'am Lily D, Ate Roan Magsigurita. Sir Edgar Amorin for his retirement from Los Angeles, California. Hello from wife Wilma Villanueva. Sobre 16. Asin siniara, bigin na ulpit na siya, itinagsagaba. Amo, aray. Himununay, nainingaanap ko. Ana di dyan. Ibitan na takwata, inilimen nilakay ko. Mami Jeron. May salae, di amok na nagkasulat. Lagaya, basol mo. Irita na sursurot, uminom, iti arak kadabusing. Amay. Nanasang sangera, yamtay bartek, akatuganga, ketno nakaturuga. Libasan nak ni asawa. Payman. Si Kapay. Lakad-lakad mo. Taon niya rin. Ako'y kuyog na kinabirat ko nagpasentro. At kalubundang kaaglugan ni motorsiklo. Permiti imon ko nung isublat na riipag ko. Iti nasaksaki. Karadakan na ni kasisin ko. Aray, masakit yun. Kaya madala kayo mo? Awan na kayo mo, feeling ka ha. Naulpit nila kayo kung awan. Hi, Mama Vilina Andres, Mami Jeron Elasio, Ma'am Eugene Subok, Nanang ko, Ate Shella Delho, Mama Shani Gali Villanueva, Ma'am Rosalina Marcos, Madam, Ate Lori Elasio, Michelle Jose, Daddy O. Henry Alilasio, Boss Eric Pagaragan, PJ Bunda, Eric Lazaro, Ma'am FJ Bagasolan, Avelina Andres. Happy watching. And syempre, Hello, Ma'am Sheila, the home. pinapabati na Ate Kate, si Ma'am Sagot ko man. Vilma Villanueva. Ayan, hello, hello. Sagot ko man ken Ma'am Kate ko na lang. May sanae, di amok ang nagbasula. Hindi ta na sursurot, uminom, iti arak. Iti arak. Tanasang sangera, yamtay bartek, akatugang, Ama. kedno nakaturuga. Ana. Libasan na ni asawa. Atakat na kayo mo, awan ko na Ma'am Jane Fernandez, Ma'am Lily D. Kurak na tana. Ako'y kuyog na kinabirat ko ngagpasentro. Agkalupon na nga aglugan ti motorsiklo. Permiti imon ko no isublat na riipag ko. Iti nasaksaki. Ramasin na ni kasinsin ko. Kasinsin mo, awan nga. Ako'y kuyog na kinabirat ko ngagpasentro. Akalubundang aglugan ti motorsiklo. Permitimon ko no isublat na riipag ko. Yamiti nasaksaki. Ate Jai. Ramasin na ni kasisin ko. Nagsakitan mayang. Permitimon ko no isublat na riipag ko.
Gimiti na saksakin. Tirahin na ni kasingsin ko. Nagpiling ka, wala kayo mo. Single ka. Ma'am Janet Cabinion Ramil, Ma'am Josephine Sibukaw, Ate Ron Magkisigritan, Ma'am Abigail Asit, Sir Erwin, Yolanda Ulep, Sir Joel Baldris, Ate Sheila Gabbak, Agigina po tayo. Sir Chito Miguel, Mama Nora Hoxabal, Tita Monalyn Gonzalez, Idol ko, ninanang ko, naraing agumabo. Ginabo na ni tatang ko, Atugtugpak. na minsan arabi, nakitak ni nanang ko. Arim mabaw, ken ni tatang ko. Tita Nancy Gonzalez, Idol ko, ninanang ko, naraing agumabo. Ginabo na ni tatang ko, Ni tatang mo. na minsan arabi, nakitak ni nanang ko. Na. Aring mabaw, ken ni tatang ko. Ay! Agal alwat ka kumananang ko. Ginabumete na gwapo at tatang ko. Outside di ko lang po ang pain nga nakil. Anak ka rin data mo prayo. Idol ko, ninanang ko, ba't maturog at sasao. At sarsarita tada kaninanang ko. Ninanong, ano di dyan? Kasano? Nagkanas kamot. Apo nag-i-emosyon. Nadatmanggag ko. Awan aray-aray na? Idol ko, ninanang ko. Awan aray-aray na, maluwang na eh. Tatang ko. Bakit kitak nga ginginabo. At tugtugpak. Ginabunanang ko. Ginabumet di tatang ko. At hinihingida ka sa lapato. Akwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Kwak, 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 kwak. Huwag mong pakilaman yan! Agal alwat kang kuwalan ng kung ginapumeten na gwapo at tatang ko. Outside di ko lang po ang pahinga ng iyo. Anak ka din dita ngobrayo. Idol ko, ninanang ko. Idol ko pa'y ni tatang ko. Makit-kitak nga ginginabo. Atugtugpak! Ginabunanan ko, ginabumit ni tatang ko. Ah! Aking-hinida sa lapato. Akwak, kwak, kwak. Aking-hinida sa lapato. Akwak, kwak, kwak. Aking-hinida sa lapato. Ha, ginabo. Hello, Boss Hi, Harry. Ma'am Vilma. Happy Sir watching. Joel Valdez, Sheila Gabbak, Chito Miguel, Nora Hoxabal, Manilyn Gonzalez, Nancy Gonzalez, Alex and Arlene Padera, Sir Efren Rumbawa. Rumbawa, Sir Severino Galacta kay Ma'am Vilma Santos and Teofilo Vicente. Please welcome Mr. John. Itanleya agsinatan Natangadi, ket awan kad lomlom daang ipuon pag sinaan ta ay jakla kuma ibagbaga awan anay adto akwarta